Karbi Anglong angkangpi along langroi langjeng along machine bitan pen sangti kiphur kapachimit mepin ajok non abangke langroi langjeng along sangti kelong jumhek tangdo. Laso ajok langroi langjeng do-an ta lang nangkrengbomlo. Langroi langjeng along sangti kiphur athai kavesi non abangke langroi adung arai kedo abam along anta longle phur-etsi sangti kiphur asai dengponthu nangkoklo. Lasonthotsi Duarbagori MAC constituency keparlo Rangsali, Deithor, Rongbonghat, Hiriri, Thevang lapen Daihori ahavar malom aron re pen kaike amat JCB, L&T lapen sangti kiphur a-machine pen kaike amat sangti kiphur pahangjo pahanghai anpinlo. Lapuson sangti kiphur a-machine hangjo hanghai aphi sitame KAAC CEM Tuliram Ronghang kacherai krim asai kam along ingnam kelang aphan pu kapaton Deithor Forest asai pu saiphi atum abangke kaike ta langdun prongsi asangti abangke kapaphur ma kapaphurlo. KAAC CEM Ronghang pen kaningjever alamthe ke, komatne abangphu methang asai kacheklemkle dokok pulote avoreng anghoi pen padamjuiji pusi ningjeponlo. Tangte labangso Deithor, Rangsali, Rongbonghat, Daihori, Hiriri pen danglok Thevang malom arnivang sangti kiphur hangjo hanghai aphuthak ingnam raikom saikhi atum kethekdun longvangvedet ke forest asai kam atum aphan kopi kosonsi KAAC CEM Ronghang ahin pen kangsaipo. Bangso ahavar sangti kiphur kesangsepin ajok rat atum kedo kethak abangke kesung kachechak ningkan isi nangchok kaikai an apor nanglitanglo. Labangso ahavar along kiphur asangti non amat ingtontelang pulote rat atum kachesong asai kedengji aphan anta alamthe klangpontanglo. News report, KATV News.